Kardom Karbi Anglong. Pini nanglitum aphan isi ahirjir nangkaparjuji do. Labangso ahirjir ketok abang akehai Bilison Terang. Lapen kehirji abang neli Lydia Ingti Hansekpi. Labangso ahirjir lake Nilip ahavar arlo Tarapung, Borpung lapen Borlangso. Labangso arat atum non pusitame isi hini alamthe ning dodongver. Labangso alamthe pensi nanglitum aphan hirjir esang pen nangparjupo. Tarapung, Borpung pen Borlangso asi angtong. Ning dodong. Karbi Anglong kaparlo Nilip ahavar inglong arong do-o. Tarapung, Borpung pen Borlangso kedam atovar heno-o. Atovar nangli ta thekdam longlo bo. Lamchak kachipi jume o-o, haidet lote ason ason nangpipo, haidet aphi lote monit marek ta nanghok thuthelo, lapu ke chokchedetlo rat chari asong japo. Netum ke nangrat asolo, vote epak pensi nangchesongdun thekchotpo, lamthe ardi ke nanglongsi do, nangpisi nangthanji lasi kroihop anchotpo. Chephong Bokajan arlo kachingthur avarsai kelongdunde nei adimlo. KAAC pen ta langkrang arokom bo non puta iphong atengsi doverlo. Barla apor nanglelipo, inglong arat kesung pholipo, tovar heihui kahingno, keso kun-e chepon chevan charchong nanglipo. Kesung keboi ke adui ahoi avelo, hospital doctor ta adui ahoi avedet nangpo. Sorkar atum ta lang pachingbar nangji apotlo, athe inglong arat ta nangrat aso saidelo. Damtang alamchak jume o-o, lamchak paplengji bon pusi chonghongverlo, anparte nang arpu ta kejuthupo, lamchak do-an chepapleng melo, lasi non anta ning dodongverlo. Tarapung, Borpung pen Borlangso asi angtong.